Näe, Armin. Maailm on väga ilus. Kõik on terav, selge. Aga sina vaata. Elad kuskil siin. Kuule, Armin, miks me 7.54 Kadrioru pargis oleme? Sain KSA silmakeskuselt väga hea pakkumise, kus nad aitavad siis minu lahti saada prillidest. Olen teises klassis saati juba prille kandnud. Ja spordi jaoks on see väga suur edasiminek. Triatlonis ma kasutan prille, miinusprille nii ujumises, kui ka minu tavaprillid on kiivri sees, mis võtab vahet sadast aega. Ja kui selle osaks kõik maha jätta, siis kindlasti ma arvan muutuks enesekindlemaks ja oleks suureks abiks. Aga nüüd sa pead need oma ilusad prillid ju ära viskama, et kuidas nii saad? Need on nagu nii logised, kui ma vahet panen. Teibiga kinni. No jah, no lähme vaatame siis, mis siin, kus see maja asub. Jah. Meie läheme siia, aga Gregor Rasvas oleme siia. Kõige halvem oda. Enne starti mingid 23 minutit pannakse vahetsala kinni. Sul on oma prillid sinna jätma ja siis ma jooksen ilma või siis jooksen ujumus prillid peas. See on ainuke prill, millega ma näen. Nädalaks on natukene kinni. Võtad rahulikult? Jah. Okei. Põhimõte on see, et sa saad oma maha võtta, siis sa taastad tõesti kiiresti. Järgmine kolmapäev võtta on läätse maha ja siis kaas põhjus. Siis läheb üle. Ilma aga kokku seal on hirjus. Jah. Siis on sama mees, paneb üle. Okei. Laseri all, sa näed sellest rohelist vilkuvat tuli. See on kogu aeg otse ja ühes samas kohas. Sul on lihtsalt vaja vaadata, seal tule suunaks. Ja laser töötab pärast kuskil 25 sekundit või 25-30 sekundit. Ja kui see teeb tööd, sa ei tunne silmal mitte midagi, null. Aga ninas on selline kõrvulõhk, nagu keegi kuuriks on. Täna, kui sa ära lähed, siis nägemine ka kohe 100% ei ole. Aga ta on umbes sellised tasemel. Sa näed pärast ilma prillita, kui sa täna ära lähed selle rea. Ja siis läheb kuskil umbes 2-3 nädalat veel. Tänasest pärast 3-4 nädalat pärast peaks nägema seda sõda. Et kui sul isegi 100% nägemist ei ole, siis sa saad kõik õhkuks meelda. Ma olen juba võistlused tulevad enne, et siis peab 70% kui ma... Mille, et sul on? Mul on 22 maini on Leedus meistrivõistlused ja siis tuleb kohe Poola EM. Saad hakkama. Ja siis kuskil 3 kuu pärast sa näed vaat seda rida. Ma peab seda ära nii palju. Siis jääb näha. Ja vaikselt vaata nagu kogu aeg kogunud. Ja võtse! Armin, sa nüüd õige paari sokki kõvane all komitul. Ma olen. Mitte on võtse pähe? Aero kombe. Ole tubli. Nudused. Mis sa pilgutad? Vaatame nüüd. Aga prillid lähevad ikka ette. Prillid on nudused. Ei ole võimalik. Mind on petetud. Tundsid mingit lõhna ka seal või? Jah, oli küll. Kärsakas oli. Me su selle prilli retsepti ära. Super. Õnneks mul on juba vana prillid, nii et... Praegi. Jah. Suured tänud teile. Lõpuks nagu nii sõidab kodus salaja pukki seal mingi silmad kinni.
Ei, aga ma arvan, et sõike niisama kerimine ilmselt ei olegi hull, ma arvan. Mingi nädala lõpu poole. Hakkab pihta. Juba hakkab pihta. Hakkab nüüd kogu. Äkki natukene. Kas mul on silmad pisisid ka? No lihtsalt, õnnelikud on. Mul on endal nagu sõike. Aga suurt tänud. Tšau. Just sain prillidest vabaks ja uudest prillid ette kohe. Elu vend. Läks seksiks. Korralik vend. Ravimid või? Ma sain sanaksid. Mulle meeldib see ravim. Ma sain sanaksid. Nii et Marko, ma loonan, et sa seda videot ei vaata. Ma olen hulluma. Silmad on teravad. Kõik on tehtud nüüd. Ja laupäeval lähme elame siis teistele kaasa. Teistel on võistlused. Nii et... Gregor Rasva, mis gameplan on? Joo, Reiko siin väh? Joo. No põhimõtteliselt siin on mu konkurendid. Ain kaks tükki. Kaks tükki rohkem ei ole. Ja tegelikult lähme alguses peale vedama ja siis vaatame, mis saab. Et lootsed on väga kõrged. Nii, oleme jõudnud siis murdma Eesti meistri võistlustele. Kohe lähevad starti meil Liis ja Maria Liis. 2 kilomeetrit. Ja lähme enama kaasa neile. Eriti hästi. Võtsin isegi. Peihikusad! Viitsima teile laad! Kolm neidu siis startis. Läheb Liis! Väga hästi! Triatloni klubi 21cc ja Pianka Uhtjärv Rõvarspordi klubi Viraas. See oli esimene Eesti meistri võistluste medal siis sellel aastal. Kommentaarid. No loodame, et kinni ei tõmba, sest 2 kilti on veel minna. Praegu läks teine ring. Arvatud! Mine! Tule nüüd! Võta kinni! Lõppu oma panna rasva! Lõpetab teisena ja vahepeal juba päris tiibik, mis nüüd Kevin Jõesoo saab siis täna pronksa. No
osas oli ühtes jalgus, nii tõenud Eurotapa kanaad ikka kõige osta. Ja on veel muutkul üle. Ei annud alla. See oli juba raske. Alla antud. Ei, no esimesega ei jõua minna kaas, siis ei jõua minna. Oleks jõudnud. Lõpus vahe vähene. Ma tegin ulme, et ei jaoks. Lõpus esimene ei pea ka piivutama. Kus on? Sead languse peal. Siit jäi lõpul. 2022. aasta Eesti murdmajooksumeistri võistluste võitjate autasustamine. Q18 vanuserehma neidudent 2 kilomeetri jooks. Teine koht ja hõvemedaal ajaga 6 minutit ja 40 sekundit. Triatloni klubi 21cc esindaja Liis Kapten. Nii, no põhimõtteliselt 3 kilomeetri on joostud. Et algustaktik oligi selline, et üritaks teised maha raputada väga juba umbes 2 kilomeetri peal. Esimene kilomeetri tuli umbes 2.55, teine tuli 3.0 kanti, aga ikka 4 meest olid ikka minu koos. Kuigi jooksin väga iluse jooksu esalt 2 kilomeetrit. Viimasel kilomeetri minna saime 4 kesi, siis läks üks teine poiss ette, hakkas vedama, siis mul läks juba jumal raskeks kausala. Siis meil oli umbes 400 meetrit jäänud, siis üks vend, kes oli 2 kilomeetri võitja, läks ette ja panis juks tempoga minema. Siis mul oli väike vahe sisse ja siis lõpuni ei saa vahe samaks. Nii et teine koht, et parem kui talvel neljas koht, nii et arengute näha. Ja ajaga olen kõige rohkem rahul, et sain 3 kilomeetri 9 minuti. Palju aeg oli täpselt? 8.59. Nii et olen väga rahul võissega. Ja no me veel ujusime hommikul, ujumise tegime ka ära, nii et nagu me mingit erilist nagu ettevalmistuse teinseks võisseks, nii et olen väga rahul sellega. Mulle annab veel rahutsevad ja seda täna kahjuks ei ole. Valdasport, paresport. Neljandana lõpetab Elusi kõva konkurent Anna Vete Anvere Jatan klubist 21cc. Noormeste puu 18 vanusega rütma esikolmikut. Super cheerleader. Nagu sa mäest alla läksid ette kogu aeg. Mäest üles. Nii, et esimene nädalavahetuse võistus on läbi. Et paar medalit jäi ikka meil pihku. Et selles mõttes on väga tore. Ülesanne nüüd Liisil ja Gregoril on siis osuda homseks, vaadata ära kõik need taastusprotseduurid, mida nad vajavad, et homme ujujooksel jälle korralikult võistelda. Ja miks? Peamine eesmärk on see, et edasised 3 nädalat, kõik nädalavahetused, kõik võistused on mitme osalised. Et eelvõistus ja finaal ja seda peab ette harjutama, et kui meil on selline võimalus, et me saame siin joosta jooksetega ja homme midagi teha oma keskised, siis see on väga hea võimalus trennida. Et vaatame, kuidas see välja tuleb meil ja kui palju sellest kasu on, et seda saame hinnata siis peale EM-i, mis on 26-28 mai olestimis. 9 minutit Audentese spordiklubi esindaja Gregor Rasva. Tõmme kõrgejõustikuklubi esindaja Risto Kalju. Nii, nüüd on triatsiga kõik, siis kõik on ära jooksnud. Ja kahjuks mina ei saa joosta, kuna mul oli silmaop, pean taastama. Jussi sai joosta, kuna ta jäi korona haigeks. Ja Rinel Pius juba jooksis neljapäeval. Ja siis meid saab näha järgmine nädalavahetus. Laupäeval kõrvema 16 km jooks, Sportlandi oma. Et seal oleme stardis Rinel, mina ja Juss siis ja näeme sealt.